Oke, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini solusi untuk mengobati penyakit mata merpati ya. Nah, ini merpati saya kena matanya sakit nih, air udah kelihatan ya. Yang sebelah sini ya. Oh, ini berair ya, berair. Dan merpati saya itu banyak yang kena mata ini, penyakit mata ini. Ini anaknya pelusur, ini tak kasih ring ini. Oke, kena penyakit mata ya. Gak bisa terang ya videonya ya. Pak sini terang. Ini ya. Oke. Ini kita kalau pengalaman saya itu saya pakai itu ya, saya pakai itu ya. Nah, cukup nanti diteteskan sebentar. Kalau sembuh ya satu kali aja, kalau sembuh kasih lagi ditetes gitu. Ini kita obati ya. Ya ini masih harus rawat mata kita ini awet dan kalau kita nggak jeli merawatnya pasti merpati kita mati. Kalau mati ini sehat ya. Ini anaknya busur ya. Sehat, kalau sehat matanya bening sekali ya kawan. Oke. Oh. Ini juga tak kasih ring ya. Ringnya merah. Ini. Oh, dapat busur ya. Oke. Kemarin tadi malam tak kasih jamu
buatan saya supaya sehat ya, karena ini pancaroba udah hujan panas gitu. Jadi merpati kalau sudah minum terus itu tandanya merpati sakit. Kalau sudah sakit nanti kotorannya itu hijau atau putih dan mengental. Setelah mengental itu telingnya bosok dan akhirnya mati. Oke, tadi malam tak kasih jamu buatan saya ya. Bahan-bahannya itu tak tulis di YouTube. Cuma kawan-kawan udah yang tahu kali ya, udah nonton. Oke, kita lepas, kita ambil yang lain. Oke. Kita bersihkan, kita obati. Oke. Pakai kain ya untuk supaya merpatinya nggak ini. Oke. Kita kasih obat ini ya. Kakinya yang ada batiknya itu saya kasih minyak tawon ya. Ini minyak tawon ya. Saya kasih.
kita pegang yang lain. Merpati ini rembes ya, juga ngrok-ngrok. Ini kita obati pakai minyak tawon karena matanya ini nggak seberapa ya, nggak usah pakai mata, kita bersih pakai minyak tawon dan kita minumi jamu krok-krok. Bener kan? Ini artinya pilek perubahan cuaca ini ya. Oke, kita pakai jamu yang ya, di YouTube saya itu jamunya ya. Ini bahan-bahannya ya, kita pakai kunir putih, mericanya banyak, minyak banyak, juga jahinya banyak ya. Terutama mericanya yang banyak ini. Kita pakai madu hitam dan ginseng. Kita kasih ginsengnya. Ginsengnya itu yang asli ya. Saya beli di toko jamu itu 50. Ya, krok-krok cukup kasih juga. Kelihatan ya, dua ya, kayak umurnya segini. Kalau di bawah ini cukup satu saja ya, di atasnya ini 3, aturannya kita kasih kita kasih jamu ya, kita bungkus. Ini kita punyanya ini seadanya. Kalau alatnya itu ada, cuma kita tahu belinya di mana ya.
ikan. Oh, harus bersih ya. Besok hati sembuh, besok hati sembuh ini merpati ya. Oke. Kita lepas, nanti kita kasih makan. Lepas. Sekian dulu tutorial dari Cak Pangur. Bila Anda meniru silakan, bila Anda meniru pengalaman yang lain silakan. Ini cara kami bertahun-tahun untuk menjaga merpati kami. Sederhana, tidak mahal, yang penting terbukti. Oke, salam Begur selalu. Damn!